Ngaizawng ka nei ve a. Dam sunga dingin biethu kan intiem a. An venga a fe a. Pasal a nei ni chu. Hmangaina hi a mak ta khawp el. Hmangaina hi hringna nei thil hring chi khat a ni leiin, i nei ngam naw ding, i hmangai naw chu tukhawm ka hmangai che ti ngai naw rawh. Inhnelna chi a ni nawh, fimthawna chi khawm a ni. Hi hmangaina thil hrik hin mi a fak siet thei a, a suksiet vawng thei a nih. Chuleiin chun inhnelna fimthawna chi a ni nawh. Mut infuk hi a poimaw em em a. Mut an fu chun iengkim an hoi vawng a, pei naw ei nei naw a, nuom naw ei nei naw a. Amiruokchu mut an fu naw chun iengkhawm ei pei naw. A bo hin a bo tawp el a nih. KG 3 khawm ei dam pei naw. Mut an fu naw tak tak chun chu boiler hme pawk khawm ei ret pei naw, ei se pei naw. Ka nunchang, ka khawsak dan, ka um dan, kan chei dan lo buoi, lo buoi naw ro. Kei hman ka nuom dan takin ka um thei naw laia, in nuom dan lam chun chu ka um thei naw a nih. In hrethiem ro. An tak a nih, nun hmang hi. Hi Holy Bible a ni a, Holy Bible ṭhatna ṭangkai zieng hi lei tih. Hienga Bible ei tawk char hin Setan hi a lung an rim ṭan nghal, a lung an phu dut dut nghal hlak a nih. Ei hang tiem char hin Setan hi an thin dawr dawr hlak, a ṭi thei ta lo. A thu ei hang zawm char hin a fit tawp hlak, a thi dang tawp hlak. Chun piengthar hi a ṭangkai em em chu vanram lutna ni el khela. Piengthar poimaw em em chu mi ṭhatna hmu ding chun chu piengthar phawt a ngai. Mi ṭhatna i hmu nuom chun chu piengthar a ngai a. Ei piengthar naw chun mi ṭhatna i hmu thei ṭhak nawh. Mi suolna vawng ei hmu hlak a nih. Piengthar hma chu mak ta lo kan ni zie leh ti khawm.